Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters! Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi na Cachorro Spierto atrobe. Nos dos, nos tin un guest, pero normalmente nos ta nos tres. Falta Melissa, Melissa ainda ta malo, pronto recuperacion. Oh, oh no, se ta otro. Pica, pa lubida. Pero welcome si aki nan, Leo, bo tambe ta ei. Bon nochi, podcasters. Si. Tur cos bon? Anto, ya, awe nos ta cuminsa papia over di transportacion, auto electrico, yen, ya, yen di papia. Prome mi kier a bisa si cu, ya, pa esunnan cu ta nobo na Cachó Spierto, nos ta un programa unda nos ta, nos tin diferente topico, diferente angulo. Kiko ta distingui nos cu otro programa? Nos ta pensa anto cu nos ta independiente, dus nos no ta worde, ya, bo ta wak sponsors, pero nos mes pa e contenido aki nos no ta worde gesponsord, toch? Ok, mi just puntra pa laga sa. Dus e no ta aki, ora e ta bisa algo, nos, e no paga nos nada. No. Tambe nos ta fair y nos ta critico, dus nos no tin miedo pa haci cierto pregunta. No. Claro, e ta depende na e guest pa contesta, pero nos ta purba si. Dus esey ta e programa di Cachó Spierto y pa final tambe otro siman nos no tin, nos no tin programa pa motibo cu ta Pasco y nos tambe ta descansa un tiki. Pero ya, that's it. Algo di bisa mas? Sí, awenochi nos ta bai papia tocante di transportacion awe, mañan y den futuro. Mi kier a bisa cu ta bai tocante di auto electrico tambe, pero e siman aki m'a wak riba Facebook e prome taxista na Aruba a cumpra su auto electrico. Yay! Laga mi wak si mi tin algo así. No, esei no te. No, pero esta, esei ta hopi bon, pasobra no cor, no lubida cu ora cu bo ta coriendo tras di un bus cu ta transporta hende of un taxista tin hopi bes loke ta saca di, di su, di su pipa atras e ta, ta pone bo haya dolor di cabes te hasta, pero mi ta contento cu e prome taxista a duna ehempel. Pabien, no? Señor Sí, Danje, pabien. pabien cu bo a cumpra bo auto electrico. Sí, mi ta kere esei ta un bon ehempel cu e ta bay duna y, y ami tin un tiki miedo si di auto electrico, pero nos ta bay den dje Dje mas di despues. biaha. Mi kier introduci awo nos guest, esei ta Elton Lampe. Bon nochi. Bon nochi, Sí. bon nochi Sharina, bon nochi Leo. Sí, mi nomber ta Elton Lampe, mi ta director di Activated Power, cu ta bende autonan electrico, e-mobility charging stations. Y mi background mes ta un electrical engineer. Wanneer mi ta bisa, bo tin cu cumpra bo auto electrico, cerca un hende cu sa di auto electrico. Masha danki tambe pa e invitacion. Y, no, mi ta, mi ta Anto, laat mi ready pa tira al- nos, laat mi tira, rumble. laat mi tira algo riba mesa un pie. Aha. Elon Musk a caba di bisa e, e siman aki. Ke ta e ta bai pensa di bai usa hydrogen en en bes di electric. Ke men esei ta un challenge pa bo pa bo bai contesta mas oro. Sigur, no, sigur. Dikon No, e ta pensa asina aki? Dus bo bo mester ser bo business awo? No, No? no, Oké, oké. Nos ta kere den energia limpi, nos ta kere atrobe auto electrico. Pero nos por bai mas den detayes over di auto mes y kiko ta energia limpi, etcetera. Okay. Pero ja, ora nos ta wak e, e, e transportacion na Aruba la cambia hopi. Claro, nos flyer nos a pone hasta un burico, pero mi ke men banda serio, nos tur ta corriendo, mayoria di nos ta corre auto, tin mas o menos cuminsa 100.000 riba e isla aki, so hopi cas tin varios auto tambe. Ja, y mayoria ainda ta riba gewoon gas, gasolin of diesel. Mi no ta, mi no ta kere nos tin acht auto riba gas, toch? Sí, sí, sí. Sí, tambe? Auto riba gas. Pero hopi E no, único, toch? LPG tin is autonan ku a konvertí riba gas, pero dor ku gas awor aki ta, ja, e ta, no ta financially feasible pa kore ku gas, ku vooral e propan ku tin. Por ta den futuro si gas ta miho prijs, e lo por bira un algo alentador. Pero awor aki no, e ta, gasolin ta miho ke gas. Bo ta kere ku el, ora ku nos bai over riba LNG, bo ta, bo ta haya mas auto ku gas, bo ta kere? Wel, ta ta depende di e prijs di LNG, no? Sí, sí, Esei sí. ta, si nos swa ku e prijs ta bon, ja, e ta, e ta, ta un gas limpi. E manera ta bisa un transition fuel, maske mi no ta kere personalmente ku usando fossil fuel te futuro, kier men. Pero e por ta financially feasible pa kore riba. Ja, LNG ta eigenlijk ora ta yega como liquid. Nan tin ku hasi proceso pa bira compressed natural gas, anto ora usa den e autonan. Sí, correcto. Como natural gas, sí. Exactly, sí. Correcto. Okay. Pero locual sí mi ta ripara cu compara po cu otro pais, manera Malesa tambe di Norway, cu ja, hende eigenlijk hasta mucho no sa mas kico ta un auto riba gasolin, bo ta haya nan den un museo, pasobra tur cos ta electrico einan. Ja, mi sa cu abo tin un punto critico over di esey, pero ban wak Aruba, bo ta un, un, ja, bo tin un compania, bo ta promoviendo auto electrico, pero dicon eigenlijk ainda e no ta, ban bisa e, ja, e mercado no ta worde penetra suficiente cu esey? No, correcto, correcto. Ja, prome cu nos bai den auto electrico ta bon pa wak un tiki historia, p'esei parti antes. Di kere burico ta bini in place. Pasobra transporte ta eigenlijk ta, e ta eigenlijk ora un usando algo, o sea bo pianan of un burico, bo bai di un punto A naar B. Y ja, e locual ta importante ora ta con liher bo ke yega bo destinacion, e costo, e prijs pa e vehiculo bo ke paga p'e, tambe tin comfort style, bo ke core den comfort style, e safety ta importante, nos papia over esey tambe, y e lifespan, si bo tin un burico bo bay cri'e cuando e ta biba, y si bo tin un auto bo tin cu mantene como ta dura, etcetera. Y nos ta eigenlijk, nos ta probable, nos ta eigenlijk domina door di e mercado di, nan ta yama e ICE, cu ta internal combustion engines. Y nos tin como shen aña, mas di shen aña usando e tipo di vehiculonan aki. Anto awor aki nos e electric vehicle ta bin den, ta birando mas popular. Mi ta kere primordialmente pa e motibonan di e greenhouse gasesnan ku fossil fuel ta produsí, ku ta CO2. I un electric car ta un zero emission car, ke men e auto mes no ta produsí niun gas, no? Atrobe nos por bai den e parti di manufacturing, e ta tur esei. Pero una Pero bes ki ki aña ta e promé, nos ta tin nos promé auto eléktriko na Aruba, por ehèmpel? Bo sa Wel, esei? na na ami mes ta un di e proménan, anto esei tabata na aña Ya, 2011 nei kaba bo bisa na kon sa bin. Dus, dus djes, djesun of, of, of Sí, eh, pasobra, djes aña pasá bo por bisa. Sí, paso eh, Tesla mes a saka su Tesla Roadster hopi mas promé. Anto despues eh, Nissan a drenta e merkado, anto nan a trese eigenlijk e mass production cars nan pagable. I hopi Nissan Leaf nan a subi merkado na 2010. Anto era 2011 nei nos a trese nos promé. I kuantu bo ta mira den djes aña kuantu auto eléktriko awor nos nos tin riba e isla? Sí, awor ke nos tin mas ku 400 auto, nos ta yegando 500 kaba. Oké. Ke men e merkado ta awor aki. Ami no ta wou, pasobra nos ta papiando di 100.000 No, auto. korekto, korekto. No, pero wak, e Sí. infrastruktura, bo no mester lubida tambe manera el a bisa IC, ICA, ku ta Internal Combustion Engine. E infrastruktura nan a trahe no solamente den un dia. Ke men nan a traha di di tempo di Drake ochenta diesocho sesenta nan a kumsa traha riba e e infrastruktura ku a dura no ta shen aña mas ku shen aña te as No, no, mas ku shen mas ku aña, shen aña nan a sigur. traha riba e infrastruktura. Awor aki nos ta papiando di auto electrico, cu nos ta den no bay bay pa e auto electrico, bo mester tin tempo pa bo traha bo infrastructura tambe. E ironia ta cu e prome autonan cu tempo a inventa auto mes, cu a laga e cabay, anto busca un motor pa propulsion e auto, tabata un auto electrico, no? Na cusamento. Dus aki ta algo bieu. Si, e ta un tecnologia bieu, ta Tesla. E problema di e tecnologia di e tempo ya ainda ta awe, pero awor ke lo worde resolvi mas, cu ta eigenlijk e range, no? E bateria. Ora bes cu nan a haya sa di e motor, cu ta bo ta yena tanki hopi lihe, anto bo ta haya hopi mas range. E ora e auto electrico, manera mi a bisa a muri e tempo ei, ta ta 19, 15 nei asina. Anto awor aki door di e problemanan environmental e auto electrico no a cuminsa bin bek den ya awor ki nos ta por ta 12 aña caba verder. Pero esey eigenlijk a trece e auto electrico bek y nos ta mira cu den e desaroyo nei battery price a baha y pasobra mas hende ta mas hende ta focus pa pa drecha e tecnologia anto bo ta haya diferente universidadnan tur hende ta haci den laboratorio testnan. Y esey ta haci cu e bateria ta birando cada biaha mas mihor. Y e tin, e tin un, sí, pero e tin un diferencia pa core un, un, un auto electrico aki na Aruba cu e temperatura y tur cos. E, esey tin efecto of no? Sí, Ta gewoon bon? Den e prome, si nos mantene un rato e brand Nissan, e prome Nissan Leaf nan, ora nan a sali na Merca, nan tabata traha bon den un environment, den un klimaat mas friu. Anto nan a ripará ku na Merka mes ku e outonan aki na Arizona ku ta mas kalor, e bateria no, e bateria ta decay eigenlijk ta su lifespan ta baha den e e hot climatesnan. Anto p'esei e promé generashon di dos generashonnan di Nissan Leaf nan nan outonan nan nan no por a traha bon na Aruba. Anto p'esei ainda ainda hende ta bisa no e bateria ta malo na Aruba no traha bon. Pero ora ku e e third generation a bin nan a introduci nan yami hasta e e laser batteries nan ku juist ta traha bon nan a cambia e chemistry un tiki ku e ta traha asina bon den hot climates ku si bo tene den cold climates bo mester sende un heater no bo mester un heater si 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 pero ya mi ta kere na Aruba e heater nunca ta bai. E pero duna mi un idea Mi no sa hopi nada di auto electrico. Mi no tene tampoco ainda, pero mi ta pensando si. Kiko bo tin? Kiko bo ta kore? Anto, no, esei mi kier a bin bek, mas oro. Mi tin e most polluted, como bisa, source of energy, cu ta diesel. Anyway, laga nos nos papia un rato tocante e con lihe awendia bo ta yena bo bateria, anto cua ta e range cu bo ta papiando di dje awor aki si bo ta na Aruba cu un auto electrico. Bisa mi algo esei. Esei ta interesante pa tende. Sí, wel, ora bo kumpra un auto eléktriko, depende ki features bo a pidi, e auto eléktriko por bin ku e feature pa pone fast charging. Laga nos pone asina, kier men si bo tin un auto eléktriko e prome vershonnan ku tabata tin un battery pack mas chikito ku ta mas o menos 22 kilowatt uur, anto si bo tin bo bai charge na un fast charge di 50 kilowatt, Bo ta wak kaba 25, 50, ke men den menos ku mei ora bo por charge e auto full. Ke men, pero e e charger nei ta un charger grandi, anto e no ta pa pa na kas pa bo tin algo asina, no. Anto hopi hende na kas ta instala un un, so esun grandi nan ta yama e level 3 charger, anto pa kas bo por instala un level 2 ku ta traha riba 220, 7 kilowatt. Anto e ora, depende kon hopi karga e outo tin, pero laga nos pone si e outo tin 21 kilowattuur falta pa pa yen'é, e ora bo ta kohe 21 partido dor di shete, den tres ora nei e ta karga e outo. Kier men, anto lokual bo ta haya ku e outo mes ta un kargador di un kilowatt, Anto esei ta tin biaha ta dura hopi, no? Hende ta bisa, ah, mi ta pone e charger, ta dura 20 ora pa charge. Pasobra ya, dor ku ta un kilowattuur pa ora e ta hinka den, si e outo falta 20 kilowattuur, e ora ta 20, Pero sí, gewoon korekto. como leek, no? E ora, bo mester manera, nan semper ta bisa ku ora bo ta charge, por ehempel, bo phone, bo mester laga e manera baha, mas tanto, despues charge full, esei tambe ta konta pa e auto? Bon, Of doesn't matter? No, e, e, e lithium nan, no, e nan ta, nan ta traha pa dis, pa so many cycles ke men, ja, ja, nan ta recomenda pa laga e auto, si bo tene casi 90% pa charge, pero nan ke men si bo ta 30% abou caba, ke men 70%, bo por cargue back Pa e siguiente dia bo tin e full. Sí, pero bo por bisa si tambe ku ok, mi mi no ta karga e bek full, pasobra tin biaha bo ke sali, anto bo mester karga, anto bo mester por sa. No, korekto. Hopi hende ta tene full. Nan ta tene nan bateria full, nan ta charge tur anochi, nan ta tene full. Pero mi ta papiando di e generashon di outonan te ku aña 2017. Pasobra despues di 2017 practicamente e battery price nan a baha na hopi, cu e manufacturer nan a cuminsa introduci autonan cu mas capacidad di bateria. Kiermen, en bes di 25 kilowattuur, bo ta haya 40 kilowattuur. Anto, esey ta trece ora cu door cu e bateria ta mas grandi, bo ta bay haya cu e ta bay tarda mas pa carga. Pero e ta tarda mas pa carga, pero bo ta haya hopi mas range tambe, kiermen bo no tin cu carga tur dia. Cuanto ta range? Bo a puntra bo esey tambe. Anto, cuanto ta range mas o menos awor aki? Si, ami semper ta bisa cu airco, un bateria di 40 kilowattuur duna bo 250 kilometer. Ora si bo wak den, si bo wak busca riba internet, anto bo ta bisa manera 300 y algo, pero ya, esey ta coriendo riba highway, coriendo sin Aki nan bo ta airco. stop, bo ta stop y bo ta core, bo ta stop core, si. Si. Esey Esey ta gasta mas, Gasta es, mas. ok. Si, pero e airco ta gasta hopi, no? Ja. E airco, e airco, manera pa cas mes, ta e airco ta e consumidor mas grandi, ke men auto electrical tambe. E airco ta esun cu ta gasta hopi, cu ta baha e range. Pero asina mes, 250 kilometer no ta algo cu ta gasta den un dia na Aruba, no? No. Aruba tin e beneficio di tin short ranges, ke men 250 ta mas cu suficiente. Pero in general, no? Tur hende ta, of no tur hende, pero hopi hende pensa toch un auto electrico ta mas caro cu un auto cu di fuel of diesel. Is dat verdad? No, ja, auto bo tin compara. No, mi sa, bo e tin biaha da appels, pera, eieren, mi tur cos, pero mi ke men in general bo ta pensa, ok, laga mi cumpra un auto electrico, anto bo ta tene cuenta cu tur cos, no solamente e parti cu, ja, por, bo ta spaar dus di un forma riba bo gasto di fuel, dus por ehempel, pero e tambe ta un factor cu bo ta bisa, ok, ta miho pa medio ambiente, pero ja, por ta mi no kier esei, mi ta wak placa so. Pero di otro banda e mantencion tambe bo tin cu auto electrico. Dus si bo tin tur e balanan den aire ki y bo kier compara a base dus ban bisa gewoon letterlijk di prijs, no prijs di nos futuro, no generacion, bo sa kico mi kier men, pero gewoon prijs. Como mi mester mira awo e auto electrico na Aruba? Si, e prijs eigenlijk un auto electrico a bira mas barata cu un combustible si nos a mantene e capacity di bateria di 25 kilowattuur. Pero nan ta, nan ta mantene e, nan ta mantene e prijs cu ainda ta e demanda lo paga pe y nan ta increase e capacity di bateria ainda. Te ainda nos ta den e trend ey. Tur hende kier ofrece un auto cu mas range, cu Power. Mas range. Elon Musk hasta papia tempo ya ke traha un auto electrico cu 1000 miles di range. E pregunta ta why, sa? Ke charge un be pa luna, anto no charge mas. Pero esey eigenlijk e prijsnan ta competitivo awor aki, no? Ke men bo ta bay haya un auto electrico den e mesun categoria di prijs, atrobe depende di marca tur esanan. Si nos papia di Tesla ainda e prijsnan ta caro, pero bo ta bay haya un 80 kilowatt uur di bateria den e categoria nei Tesla ta awor aki. Ke men bo ta papiando ora di Tesla, nan ta papiando di 300 miles. Pa Aruba 300 miles ta Oh, loco. Ja. Pero ban bisa gewoon un auto manera, ban bisa gewoon e auto mas barata na Aruba, electrico. Pa cuanto bo compra uno? Pero un nobo nobo? Si. Si, Oh, si, ja, bo tin tweedehands caba aki nan tambe? Si, e mercado tweedehands ta eigenlijk e prome mercado nan cu ta drenta. Anto, bo por haya auto di 25 mil bay ariba, no? Depende di Florin, dollar, Si, kiko? Florin, florin. Florin, 25. Si. Y awor aki cada biaha e tecnologia ta mas mature, mas madura. E bo ta haya auto electrico nan hopi mas, ja, mas safe na consamento, no? Cu e bateria nan ta tur ta den nan kinderziekjes ainda. Pues un tecnologia relativamente nobo. Pero awor aki ya nos ta 12 aña verder cu Anto bo tin Auto, auto. hende competente tambe pa mantene e auto, pa si problema. So bo tin hopi garage unda nos ta bay bou palo, mi ta gewoon bis'e, pero mi ta No, supone bo, cu e auto ta toch ta mas avansa cu bo mester toch tin un cierto experto, no toch? Well, e auto mes tin su basic, ban pone parti nan cu ta mescos cu un auto normal. Tin brake pads, tin tur tires, e ta un auto normal. Ta e parti safety so mester dal un stap verder. Den nos caso como compania, mi mes a bay den un asociacion di den Caribe. Tabata tin un training unda cu nos a bay e parti unda cu bo ta haci auto safe. Bo tin cu ora bay service e auto, por ehempel, auto electrico e compressor cu ta di e airco, ta traha cu un motor tambe di coriente. E no ta manera antes e ta pega na e motor anto cu fan belt ta draai, no? Awel, pero promé ku bo traha riba e airco, bo tin ku hasi un sierto stapnan di safety. Ah, ja. Anto, manera ta yam'é, bo ta isolá e bateria for di e auto. Anto, una bes bo hasi e stapnan, kualkier mekániko ku ta gusta tòrno kos por traha riba dje safe, no? Ker men, Pero anto kosnan, esei ta pero kos kosnan ku nos hasi. eléktriko mes, no? Bo mester tin un mekániko ku ta eduká riba área di eléktriko? No, Debe ser un, of debe ser por ta mayoria, un kombinashon. Sí, sí. Wel, e diagnose toolsnan ku nan ta usa pa un auto normal, awor aki ta bin ekipá pa auto eléktriko tambe. Ah, ja. Ker men ora bo ta, ora tin auto tin un problema of eigenlijk kualkier auto ribin, bo ta scan'e, bo ta haya sa tur su codesnan. Anto si e tin un DTC, un of un diagnose trouble code, e ora e ora bo ta bai den e manualnan pa sa ki ki ya ki parts bo mester cambia ku tur esnan. Ke men e no ta nada diferente. Ah, ja. E ta, nos mes ei cambia un bateria na Aruba, anto ke men nos ta cambia bateria pone, ke men e ta e ta kona ku por hasi. Pero nos nos a bin e tema ta transportacion ayera. Sí, esei, esei. Awe y mañan. Sí, sí. Awo, conta mi algo tocante di con bo ta mira e posicion di un auto electrico den nos transportacion na bisa awe. Sí, well. Pasobra nos a pasa ayer caba sete burico. Bon, Ah, nos nos tabatin papia- auto eléctrico antes, pero e no a bai mucho en range tabata, Pero ok? oke Pero, nos ok. ta awe. Oke, conta mi, ki, con, con bo ta mira er? Con bo vision ta? Sí, ja, pa bo wak e beneficionan di auto eléctrico, bo mester compar'é cu algo, no? Den e caso cu e mas cerca ta compar'é cu un auto di gasolin. Anto, wak, nos a papia un tiki over di prijs, pero esei ta djis e e first, e e prijs cu bo ta paga na cumsamento. Pero tur auto ta bin cu dos prijs, ke men e locual bo ta cumpr'é, y locual e ta bay costa bo pa bo por oper'é, no? Entonces bisa e capex, Capex e y opex. opex, correcto. Awel, un auto electrico ta mesco. Anto, e parti mantencion ta un auto normal tin hopi mas mantencion, pasobra tin un cambia azeta, cambia tur esnan. Pero e parti di mantencion di auto electrico ta un tiki diferente. E ta bay ta mas tanto, hopi bia mi ta bisa, bo ta diagnose e auto, wak si tur cos ta bon, anto tur e connectorsnan di electricalnan bo tin cu tene nan limpi. Paso, bo sta papiando di un otro tipo di auto y e unda cu e ta haya su coriente ta unda cu e ta conecta y bo mester tene tur e connectornan limpi, usa special dielectric grease pa tene nan bon. Paso si e no ta bon, bo ta bay haya cu e ta bira cayente, pasobra no ta pasa coriente bon, anto e por ya, Pero e e por clima degrade. akinan, hopi bia nos ta papiando cu el salpeter, dus e Ta correcto. salo, esey ta algo dus cu e ta Sí. conta pa e conexionnan tambe cu bo ta Mester Dus e ta mester sí. ta haci un visual inspection tambe pa wak si tur cos ta bon, wak si tin kraak, anto service e connectornan. Pero esey ta un mantencion masha tiki mes, nada di cambiamento Cuando azeta. bo ta papiando? A bisa si un auto ICE, no? Ta A bisa un bia pa cuanto, cuanto kilometer? 20 mil kilometer? Sí, sí, sí. Anto awo un auto eléctrico ta tambe un bia pa 20 mil kilometer pa bo mantene? Sí, eta, eta, a mi ta recomenda un bes pa aña, of cada un bes cada 2 aña. Pasobra e ta asina minimo, pero e partinan, pakiko un bes pa aña, mi ta mi ta bisa paso, vooral e, tin hende ta bisa, mi ta cumpra auto eléctrico, mi no mester service nunca mas. Pero un auto eléctrico tambe tin cabin filters nan cu ta den pa e airco. Anto si e cabin filter bira sushi, e por Bloquea. corrodeer e evaporator, bo ta haya un problema di airco cu no tin nada que ver cu electrical. Pero esnan tambe ta requeri algun mantencion, kermen. Toch un auto eléctrico tin un mantencion, pero básico. No ta un mantencion grandi compara cu un auto normal, kermen. Ah, ja. Pero bayendo back na lo bo pregunta, Leo, dus si nos ta wak e auto eléctrico den e transportacion di Aruba, E di posicion awo. awe. Sí, Sí, e sí. posicion. Con bo ta mira esey? Sí, pesey mi creo, no, cu e parti operational cost ta hopi importante. Pa wak, paso e hende ta bisa, sí, pero mi compra auto eléctrico, coriente ta caro na Aruba, tur esey na, e ta bay, nan ta e impresion cu coriente ta caro, anto e auto bay sali nan caro. Pero coriente ta caro, gasolin tambe ta caro. Anto ora bo tin cu bay compara con hopi lo costa bo core cu auto normal, anto cu auto eléctrico. Anto, ma djis haci un poco un research chikito y mi a caba di pasa awor e wak e prijs di gasolin, ta dos 61, cu ta eigenlijk dos, ja, dos 61 florin pa liter. Y si nos bay keda usa algun, eigenlijk algun formule, bo por saca afo cu e ta, e lo, pasobra e ta 4.5 liter. Pa 100 kilometer. Eigenlijk, maar por ehempel, si bo compara un Corolla, of un sedan, of un Sentra, of un Honda CRV, nan tur ta cay den mesun range di tipo di auto. Y si bo compara na miles per gallon, compara pa KPL, cu ta kilometer per liter, bo bisa nan ta cay den un efficient mode, nan por core un auto asina pa 5 liter pa cada 100 kilometer. Anto, si bo translate back, e bira e sali ongeveer 75 pa cada 100 kilometer. Semper bisa hopi bia ora hende bin know your numbers pa compara bon un cu otro. Anto, si bo coy mesun auto electrico, anto compara cu prijs di Elmar, ami ta coy mas halto, anto coy tin bia worst case scenario. Pero si bo coy un di 40, awor cu nos ta 42 cent pa kilowattuur na cas. Na commercial ta 50, 53 cent cu sa. Pero si bo coy mesun formula ey, bo ta bay haya ora cu e ta sali bo no, so aki na, no, si. E ta sali bo 5, 7 florin pa 100 kilometer. Pa mesun auto, un Nissan Leaf of un Bolt, un Chevy Bolt. Dus un ta 11? Si, un ta 11 11? y otro ta 7 florin. Dus toch e auto electrico ainda dan. Dus oké. Mas Pero barato, ta 4 40%, 40% menos, no? Menos, Ke men, e ta algo mas o menos cerca. Bo ta sinti casi 50% menos compara cu un ke men den placa, si normal bo ta paga 300 florin na un auto normal, si nos bisa rough cu ta 50. Bo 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 150 florin e ora. Ke men taxista daña ka bisa bay riba Facebook, el a bisa cu awor cu mi ta bay paga menos. Pasobra e gas, e diesel of e gasolina subi asina tanto. E tin rason to. Dus, Sigur, sigur, sigur. Yes, dus wat we caba cu motivo na economico caba. Pasobra nos no ni a papia over claro cu locual ami ta comprende, mi no ta un expert claro, cu toch e auto electrico si bo ta wak in general tambe e ta mas miho pa nos medio ambiente, toch? Of e ta solamente pa e parti cu ta zero emissions, pasobra tin hopi factor. Nos No, tambe pa tin medio e ambiente. Bateria, lithium, nos sa tur e, ja, por ta bo explica, so in general e ta mas, dus e ta miho pa nos medio ambiente, dus e ta yuda. No, wak, wak, si mi kier puntra, wak. Awor si nos bay si bo wak e posicion di un auto electrico, no? Ja. Anto, bo bay papia di cuenta di infrastructura. Ja. Uno bo bay charge bo auto, no? E ora na bisa si nos tur bay o bay riba auto electrico, nos no tin e gas station na mas e ora. Right? Nos tin no di nada mas. Of e gas station nan lo lo innova anto bira un lugar charging pa station. Charging station. Si. Pero loke ami ta hopi preocupa ta, cu loke mi ta wak tambe, mi ta observa, ta cu hende nan cu ta traha nan cu ta yena bo auto, nan ta den henter dia nan ta den vapor di benzine. Anto casualmente den e cacho spierto aki, ami ta esun cu ta encarga cu substancia nan peligroso. Anto, pesey mi tin e dicho cu ta bisa dosis sola facit veneno, solamente e dosis ta determina e loke ta impacto riba bo curva. Anto, esey ta con tambe cu nan nota. Esey ta cos como hij yama cu den rapport di CE, como menciona awor di Centrum of Energiebesparing. Nan no ta tene cuenta E ta un cu centro na Hulanda, Centro expert Hulanda. center? Si, un expert center, pero no ta wak solamente di invalshoek di of di hoek di angulo, maar di angulo di medio ambiente. Nan no ta wak, nan no a tur e positivo, no, mas bo tin e cos negativo tambe cu nos ta papia probablemente mas despues, tocante di bateria lithium. Si, si, no, no sei, mi ta puntra, bo caba, no se puntra, si. Pero no lubida cu tin un impacto riba hende nan cu ta yenando bo gasolina tur dia, anto diesel tambe, tur e vapor cu ta sali for, e damp cu ta sali for. Dus mi ta Un comprende. impacto. Yes, dus eigenlijk bo ta bisa, oké, awe caba cu si bo ta compra electrico, anto e ban bisa e tanki, dus bo ta yena yena, dus e factor E. Ja caba bo tin cu gasolina, cu diesel, cu ja, ta afecta hende. Nos tin emissions, of course. E ta zero emissions, die Is zero electric. emission. E no ta zero cu, claro, En cu dat diesel full cu. zero, si, sobre eigenlijk, loke mi a lesa dan, tin fijnstof, cu ta sali for di tire, no? Ja. Ke men, bon, mensen tene cuenta cu fijnstof tambe ta drenta den bo pulmon, mas un mes, por causa cancer tambe. Y tur con ami ke men, loke no, mi ta bisando ta cu si bo wak e balansa bon, no? Bo coi e impacto riba humano, no? Pasobra hopi bes nos papiando di clima, pero no lubida cu e impacto directo riba e humano. Tambe tin un hopi bentaha, esei mi ta bisa. Sí, pasobra nos tur ta konosé ainda, ya, pasobra ora e auto eléktriko dilanti bo no ta hole nada, bo no ta wak nada, pero akinan ainda nos ta hopi biaha, ami sigur komo koredor di bais, bo tin e autonan, wèl huma ku huma pretu ta sali, kual no mag, ta prohibí. Na Aruba, pero ya, bos nos tur sa con ta akinan ora tin algo prohibí ke No, no, ke no, men e, ku e cos ta e ku no pa DTI no ta check e, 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 e emissions nan di auto. Si nan ta check esei, Sí. lo, lo nan ta keur hopi auto a, nan Sí. no ta keur e bon. Zeker men ku Europa mester drecha, anto hopi di nan no ta, bon mester nan ta adjust nan fuel oxygen ratio. P'esei bo tin e koki ku bo ta huma Sí, nos ta tambe tin e parti ei, no? Ku e, e, e gasolin ku nan ta bende akinan, e diesel no ta dje bon kalidat tampoko. Esei nan nan ta bisa. bisa, pero mi no sa ku ta bèrdat, pero. Pero abo tende algu di dje? Kon abo ta wak e, e parti ei? Si nos wak e, e, e komo e, e outo mes, un outo, si bo wak e basic, mi ta kere e scheikundige formule, lokual kombustible ta, e ta un hydrocarbon, e ta Korekto. un, anto Eigenlijk ta oxidize, ke men bo tin kandela anto ku e e ku e zuurstof, Sí. e ta e ta reakshoná. Anto supuestamente si tur kos bai bon, bo ta bai haya awa i CO2. Sí, pero nunka ta esei. Pero nunka no ta esei. Anto anto esei e ora e ora ta kiko si ta sali for di e muffler. Anto e e e point ta ku bo tin diferente kos, si e combustion no tuma lugar por 100%, bo ta haya koolstofmonoxide ku ta un gas Malo. peligroso, poisonous, e ta un veneno. Bo bo haya ku hydro, bo ta ora bo kore ku bais, bo ta haya holó di gasolin me, pasobra Sí, esei ta kom gasolin tambe. hydrocarbon ta pasa dor e sistema, en ta ni, en ta ni, En e en ta ni kima. combust, en ta ni kima. Anto bo ta haya holó ku tambe tin tur su konan. Den e fuel me bo tin diferente, por ta sulfur, diferente konan restantnan di metalsnan e dinnan, ku tambe ta malo. I ainda bo tin un, dor ku e ta un internal combustion engine, anto den e e unda ku e ta combust me ta bira asina kayente, Ku bo ta bai haya ku ta bai haya stikstof, nitrogen, ku no ta ni forma parti di e e formula di kombustible, pero dor ku e chamber ta bira asina kayente e ta bai reakshoná ku zuurstof, ku bo ta haya NOx gasesnan ku ta eigenlijk ku ta okashoná zure regen ku tur esanan. Ker men. Duna bo dolor di kabes tambe, no lo bia. Sí, e por duna bo dolor di kabes, iritant. Correcto. Pero mi ta kere den e den un speech ku mi a duna den pasado nos ta yama esei cognitive dissonance ke men nos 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 akshonnan no ta no ta sigui nos beliefsnan. Nos sa ku e ta mal toko pero nos ta kumpra un outo anyways. Mi ta kere e pasobra ku e outo ta bira un nesesidat e ta bira mas ku bo ta ignorá tur e kosnan ku un outo por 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 duna. Pero mi ta kere awor aki awor aki bo tin un option tòg ku ta zero emission. No, pero wak e kos di mas straño, na, la, la, mama traha na añas na Hulanda tokante di supstansianan peligroso. Anto un di e, un di e e, e reglamentonan ku a bin di Komunidat Europeo, ku ta yama REACH, Ja. e ta bisa ku gasolin ora ora bo ta traha riba pia di trabou, Bo no mag usa gasolina pasobra tin mucho benzena den ku ta afektá duna bo por duna bo kanser. Pero e úniko eksepshon ta den outo si bo mag usa el. Anto loke mi ta wak akinan ta hopi bes ta ku e na Hulanda bo tin e e pistol no e pistol pa pa yena bo outo e tin un un damp-retoursysteem e tin un return system ku ta chupa e e gas ku ta sali durante ora ku bo ta yenando bo outo. Aki nan no tine. Anto ta pesey bo sa bo ta hole dje tante ku mi ta puntra mi mes. Pero e ora e holó, no? Pasobra nos ta papiando di holó, pero e holó ta i bo ta manera bo ta bo ta hala na e momento rosero, dus esei ta. Sí. Esei ta e son peligroso pasobra bo ta hayando for di e e fuel mes. Pero e hendenan e hendenan ku ta traha einan mi ta puntra mi mes No, pero ami si nos tin sifra kuantu di nan no ta haya leukemia despues e e benzeen ta kousa leukemia despues di tempu, no? Anto pero esei ta e kosnan ku mi ta bisa oke nos bin bek transportashon awe right si nos bai riba over e ta bai yuda tur e konan aki. Sí, sí, mi no ta bisa ku e dor di añasnan di kombustible no ta un problema di awe, e ta un problema di di semper tabatin, anto ta p'esei a inventá e catalytic converter. Korekto. Anto esei ta bira asina kayente ku supposedly lo mester kima bek esun ku a sali unburn, e ta bai uni e ta bai kibra NOx nan bek den stikstof, e ta bai hasi diferente pa e huma sali limpi. Pero ya, cierto momento catalytic Tambe ta converter blokea. Ta bay daña, ta bay Daña. block, anto e cos ta sali, kiermen, e manera un solution cu no ta sostenibel. Pero Elton, abo a yega di tende di un estudio cu awor asina, cu nan ta midi aire of algo asina, na. So nos tin asina hopi auto. Well, Kiermen, hopi hende no ta realisa, pero Aruba echt, nos ta, si nos ta compara cu, ja, resto di mundo, nos tin super hopi auto. Correcto. Congestion semper ta un problema. Esey Bo crea mas caminda, crea mas caminda, pero Pero bo sa di un estudio cu nan hasi manera midi efecto No, na locual, of locual algo? si mi a ripara, of, estudio eigenlijk ta di e parte di e manera, por ehempel, na Beijing ta asina hopi smog door di auto combustible, awor cu ta pushando pa auto electrico so core e denan. Kiermen, bo ta haya ora China, cu ta un pais grandi, ta moviendo pa electrical pa motibo, ne? Cual ta eigenlijk pusha for e mercado bay mas lihe. So, si China keda riba combustible, impacto na mundo, mas cu bo bay full, pero ta door cu nan ta bayendo pa electrical tambe, nos ta haya ora cu e ta mas limpi. Pero e parte di congestion cu se nan, esey mester Si, pues esey mi tambe kier dje, pero toch un tiki mas over di emission, sobre ami mes, ja, asina, varios articulo over di parte di transportacion y tambe emission un biaha cu m'a comprende tambe cu hopi hende ta pensa, ok, pero ta algo den aire, dus aki na Aruba nos tin hopi biento, dus e ta val mee, no? Dus por ehempel, bo ta cana bandi ban bisa Linear Park, tin hopi auto ta pasando, bo ta hasi deporte einan, cana, nos tur sa efecto tambe, so ja, bo pulmon ta mas habri, pero cu nan ta bisa, ja, pero den, nos ta den pasa y nos tin biento, pero m'a comprende tambe cu tur e deeltjesnan cu ta sali, ta drenta den bo, por ehempel, hasta den bo cabey, anto bo paña, y si bo ta yega cas back, m'a comprende, cu hasta e porta, e por transmiti na otro hende, den cas. Dus bo ta bezig, dus paso e ta drenta tur caminda. Bo sa yega tende di dje? No, sei no. Si, ami si sa. Dus bo ta haya, si, bo ta haya den, Haya paso ku bo ta bo trece, dus paso e no ta solamente por ku ta ta, bay. Anto bo ta pega otro hende na dje. Dus pesey mi ta punta, dus No, ja, pero mi ta wak, Linear Park, wak, no solamente auto. Ora pa carnaval in het vliegveld, no lubida e kerosene cu ora cu avion sali, of e baha, of e kerosene cu ta blazen, no, no. Maar zo manera Elton a bisa, ta un IC tambe. Si. No, pero no ta papiando di auto, no, oh, pero pero mi kier bay full kerosene, dingen no, os. pero e kerosene tambe ta ta hopi toxico. No lubida. Anto, tur cos cu ta mineral, hydrocarbons, tur cos cu ta cu bo ta trahando na rafineria, bo mester wak na loke mi ta yama e material safety data sheet, bo ta wak e icons nan, cu tur di nan ta menciona cu bo mester watch out, cu bo ta traha cu e tin impacto riba bo salud. Anto, un cos tambe cu ta hopi importante. Pero Ora cu bo ta wak un auto di diesel cu ta, vooral diesel, cu ta spuit huma preto, no ta e benzine cu conoce, ta PAHs, polycyclic aromatic hydrocarbons. Y esey tambe cos cu sigaria. Cu ta duna bo cancer di longa, COPD, esey ta sigur, sigur. Anto, esey ta probablemente ta 30 tempo portar den Correcto, den bo cabey, den bo den cabey, cos nan, den cu bo ta pega, tres so na nan ta cas. nan ta e PAHs nan ta manera un sorto, nan ta viscosity, nan ta high, grandi, anto ta pega den bo cabey, nan ta pega tur caminda. Si, dus anto bo ta bay cas, anto bo ta pensa, ok, ta ami so, pero ja, si bo ta, por ehempel, brasa bo casa of whatever, bo por doen. Pero bayendo back, dus China, nan ta tumando, hasta na China, nan ta tumando cierto medida, nan tin un policy, nan tin un maneho. Con esey ta na Aruba, sobre e parte di e beneficio nan di auto electrico, nan, e prijs awo cu ta affordable. Nos tin tambe di parte dus e ora un maneho cu ta pusha esaki y pusha e otro nan afo. Well, locual ta incentiva nan di auto electrico, locual tin awendia, awor aki, ta, por ehempel, e number di auto, wegenbelasting, ta, e ta auto 75 florin, pero ta 85 florin. Y e importacion di auto electrico tambe ta 2%, no? Cu esey tambe ta yuda compara cu otro auto. Pero ja, tin otro pais cu ta mas agresivo, e gobierno ta hasta yuda cu subsidio riba e auto, si bo bay pa auto electrico, bo ta hasta un rebaho tanto. Nan ta reserva tanto placa pa stimula e mercado. Pero aki nan nos no tin, por ehempel, un manera, un fecha, manera na Hulanda, mi ke sa nan tin un fecha toch pa 2030 30 secondo. 30 y algo caba, si. Esun di No, 2030 ta Amsterdam. Nan kier haci Amsterdam zero emission, kemen si bo tin un auto normal, bo no por drenta Amsterdam. Awor tin un milieuwet caba, manera pa trucknan. Pa Esey mi trucknan, ke si. Bisa, nan ta cuminsa, nan no ta cuminsa cu di biaha pa auto electrico, pero nan ta bisa caba, ok, cierto auto cu ta bieu, cu tin diesel, por ehempel, bo tin dieselverbod tambe, bo no mag di drenta ciudadnan mas. Dus nan ta cuminsa cu esey caba pa pusha bo den un otro, bo sa, un alternativa. Pero but yegi tene cu nos ta bezig akinan cu esey, por ehempel, cu Oranjestad, bo no mag di drenta mas cu, bo bisa esunnan cu tin nan muffle of whatever. Maar yegi tene di esey of cierto No, areanan no. of Locual Sharina ta menciona, nan ta yama un market push, kemen unda cu gobierno of tur ta pusha e mercado pa bay den un cierto direccion. Pero mi ta kere ya caba nos a pasa e parti e voorbij, anto bo ta haya un market pull, unda cu e hendenan kier cumpra auto electrico. Anto esey ta birando asina grandi, ta pesey Tesla bira un auto manufacturer asina grandi y poderoso. E otro companianan tin cu sigui, pasobra si nan no trece nan auto electrico, aki pa e dia nan por bay out of business. Anto ta pesey bo ta haya e car manufacturer grandinan tur ta introduciendo auto electrico, maske tin bia mi ta bisa contra nan boluntad, pasobra e service, e market di service ta grandi. Kemen, si bo cumpra un auto normal, bo ta paga pa e auto prome, pero despues pa service bo tin cu cumpra filter, bo tin cu cumpra oil change, bo tin. Awel, e mercado, e car dealers nan internacional a ta mantene e parti ei, p'esei nan no ta tin e boluntad grandi pa bai den auto electrico, pero awor ta mira cu Elon Musk ta bari bai cu tur e mercado, nan ta bisa no, ey, nos tin cu drenta paso e market, e mercado ta pidiendo auto electrico. Pero bai, ban lihe, pasobra e tempo ta bai, ban lihe na e parti cu bo tambe ta tene dus e ora e parti di bateria, cu esey no ta bon, dus di Awor, mi tin un pregunta. Si nos tur, awe, no? Si awe nos tur switch pa electric, kiko ta e, nan bisa, impacto riba un web asina aki? Correcto, si. Esey, ja, mi mes ta traha den utilidad, anto juist tempo mi ta traha den utilidad, nos ta auto electrico tambe como un parti cu ta yuda bo bay den energia limpi, pasobra bo por haci loke nan ta yama demand side management, kemen si bo tin hopi auto riba bo red, anto por ta bo tin hopi, e dia bo tin hopi energia di biento, anto ora bo por laga e autonan charge maximo, anto nan ta tuma tur e energia di biento ey pa nan por usa. Si no tin energia di biento, bo por baha nan lader, kemen baha nan capacidad, kemen ora bo ta haya un tipo di smart charger na bo cas, cu ta bay balansa e red. Kemen, y Aruba juist un tiki, laga nos pone under capacity na coriente, pasobra hopi hende bay over pa airco na inverter cu tur esnan den pasado, unda cu a baha e load. Kemen juist awor aki nos tin espacio pa bay den auto electrico. Ah, ja, oké. Mi ta kere tranquil Aruba por bay 20 mil den auto electrico, mi ta bisa anto gewoon cu sin cu tin bay tin un problema esencial riba red, no? Y auto electrico atrobe, bo por charge nan slow, bo por charge nan lihe. Kemen tur ta depende di con lihe auto nan ta charge y si tin un bon balance entre e utilidad cu e personanan. Kemen parti di nos ta limita Capacidad auto electrico. E ta problema. Correcto, nos tin Awor bon ke? capacidad na cas. Anto conta para si bo tin un idea di bota un charger na cas, anto cu combina cu panel solar or Si, esey ta bin back riba e prijs di awor, pasobra nos por wak auto electrico compara cu un auto combustible, pero e diferencia mas grandi ta cu un combustible bo no por produci na cas, pero un coriente cu solar panel bo por produci coriente na cas. Anto, facilmente cu calculacion di bisa si mi pone 8 panel, mas o menos 2 kilowatt di solar, lo produci suficientemente pa auto haya un 50 km pa dia. Kemen si bo ta core ongeveer 50 km pa dia, bo ta pone 2 kilowatt di solar, anto despues di 4, 5 aña, e solar cay paga su mes, y ora bo ta independiente mes di e prijs nan di e international, kemen. No core por nada. E ora bo ta core cu energia solo. Si, ora Si. Pero esey ta algo cu gobierno ta kier, pasobra No, nos tur sa cu e compania di utilidad tambe, bo sa? No, pero e gobierno pone gabo di pone solar. Tin Pero un ba policy. calcula tur esey, ba calcula, bo tin Si. calculacion cu nan bisa si bo tin un combinacion cu autos electrico, anto bo buta panel solar, kita bay costa un No, paso, un manera ami un customer. Well, e E auto eléktriko ta tin mester di koriente. Anto e panel solar ta un return on investment separá. Separá, si. Bo ta um, bo ta bo ta bai kompar'é ku e koriente ora, anto um, e ta separá, bo ta bai check kuantu su return on investment ta, kuantu su payback period ta. Pero si bo kombiná e auto ku e solar panel, na sierto momento e solar panel ta kabi paga su mes i e ta produsi koriente pa e auto i ke manera e auto ta hayando koriente for di e solar panelnan ku bo a invest. Anto Pero kuantu e kuantu aña un posibilidatnan solar kuantu aña un auto su lifespan ta? Un auto Sí, eléctrico? Nan ta bisa ku e decay di e bateria, mas awor aki e ta 150 mil kilometer, e lo baha na 80%. Ke men atrobe ta kon hopi bo ta kore kuné, e ora lo bo bai haya mas of of menos, no? Ke men e ta e ta. 150 mil kilometer. E lo bateria lo mester por a decay na 80%. E ora bo mester replace of bo por replace? No, 80% di 250 ta cuanto? 200 kilometer? Ah, ya, ya, si. Si. Correcto, e ta lleva tanto. E lo no ta, no ta tanto. Impacto. E ora ainda bisa 200 kilometer pa Aruba, por ta si bo ta biba na Merca cu bo tin cu bay distancianan largo, Si, si. 200 kilometer yega. Na Aruba 200 kilometer ainda ta ta. De la mano bo ta keda. Sí, enton kisas 10 aña pasa y ora ainda bo ta Si. Si, awor cu e bateria no a bira grandi, si e decay mes, pa Aruba ainda ainda ta e ta bon. Bo ta haya un auto pa long term. Pero papiando de otro bek di bateria, awor mi mag di hasi mi Awor si, pregunta? awor si. Yeah! Ok, sí, pasobra esei bo tambe ta tende. Ah, bo kier un sonido? Sí. Esei bo ta haya bek. Sí, bo ta tende di lithium, mi sa kiko, mina na, na, na Afrika, whatever, mi no sa. Pero yeni kos malo, ku malo pa medio ambiente, malo pa hende tambe. Kiko esei ta? Kiko, kiko Well, e e bateria, e main component di bateria ta lithium. Anto e lithium, eigenlijk e environmental impact mas tanto di lithium ta ku ta usa hopi awa, anto nan ke meta unsustainable pasobra bo ta usa hopi awa. Tin kaminda ku nan ta usa asina hopi awa limpi pa hasi e lokual nan ta saka afó, pa hasi limpi, anto nan tin ku laga e seka den terenonan grandi. Pero pero tin hopi manera di mina, bo ta mine lithium, anto poko a poko e parti di lithium ta birando mas mihó, usando menos awa, ke men ta birando e environmental impact ta birando menos, e carbon footprint tur eseinan. E component mas eigenlijk ku ta bin den news di bateria ta kobalt. Anto kobalt ta eigenlijk e minanan grandi ta na Congo, na Afrika, anto bo tin child labor ku tur eseinan, anto nan tabata purbando di handle ku Congo pa hasi e minanan mas mas mihó, mas bon estado. Pero ya cierto momento dor ku esei no ta sosodiendo, awor ku nan ta bisa oke nos no kier kobalt mas den nos baterianan, anto awor ku e teknologia ta asina avansá ku nan ta bayendo pa nan ta usando hero, iron, pa reemplasa kobalt den e baterianan. Ke men Práktikamente e baterianan ku ta di futuro lo no ta tin kobalt aden mas. Anto ke men maske kobalt ta un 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 e ta e ta e ta interesante pa tin kobalt den e e ke men si nos wak esun parti tékniko e kobalt ta hopi bon den e bateria. Bo por sa kebek? Despues di tempu nan a bisa. Oh, si despues di tempu nan haña un mina nun kaminda òf si si Congo bisa. Bo sa Quebec bo por di bo bateria Si, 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 si. Awor aki. Nan ta nan ta hasiendo research over esei? Si, tin researchnan pisá over di over di recycle bateria di lithium. Awor aki e dor ku e nan ta pensa ku oke aki par di aña aki nos ta bai hasi ku tur e bateria nei ta bai tin un landfill tambe di bateria. Bon kier nos no ta bai dump nan na Parkietenbos, mi ta spera toch? No, korekto. Anto p'esei e tin recycling companiesnan a sali, ta adelantando, unda ku nan ta drechando e proseso pa hasi e recycling process profitable. Awor aki recycling ta posibel, pero sa e prijs di lithium ta 30 dollar, pero si pa recycling e sali 35 dollar, hende ta bisa no, laga nos mina numa pasobra ta mas barato. Pero ya caba tin algun camindanan approve cu nan ta baha e prijs mas abou cu e cu mina. Anto ora una bes e prijs baha e ora recycling companies nan ta bay cosa lanta y bo ta bay saca tur e metalsnan. Anto si mi tin un auto electrico no, anto na final di su bida, total final di su bida. Tin una bes un idea di economia circular cu bo ta manda e auto bek di una la bini? Locual e bateria si e awor aki e bateria so si si ta kier haya un bateria bo por cumpra un bateria anto usa e nan ta yama bo tin dos caminda cu bo bay. Pasobra ora cu e bateria no ta suficiente pa e auto esey no kier men cu e bateria ta morto. Por ta e bateria tin 50 capacidad ainda. Pero e 50 capacidad ainda bo por us'e pa manera bisa un home battery of manera e Tesla wall nan asina. Y tin hende ta habri e bateria, parti nan, parti nan den modules, saca nan. Esey ta un, un, mas un hobbyist, pero nan por bende nan riba mercado bon prijs, pasobra nan ta, nan tin nan capacidad. Anto na final ora esey nan ta morto, e ora por bay na un recycling process. Bo tin un second life di e bateria prome, despues bo ta haye. Pero si bo no ta kies pa bay e, e parti ey, diferente compania ta, si bo entrega e bateria, bo ta haya, bo por compra un na un, na un prijs reduci. Ke men ta tuma e bateria fe bo, mi ta bende e otro mas barata. Pero si bo no entrega e bateria, mi ta, bo tin cu paga e volle prijs. Ke men, ya caba bo ta mira cu ta, nan ta cuminsa creando un battery management. Economy. Si. Ja. Anto locual di autonan, e lo sigui e mesun caminda cu e autonan ta wordo stripped off, saca tur e materialnan, si. Pero ora nos ta bay back na transportacion, ja, auto electrico pa mi ta manera, ok, bo no ta, por ehempel, reduci e autonan cu nos cayanan, por ehempel, no ta asina congested. Paso esey ta problema grandi. Ora mi ta corda cu ora nan habri Wout Vos, ma papia cu DOW, nan bisa mi, ja, e ta leuk en aardig cu nos ta keda a traha cayanan, caminanan nobo, pero nan calcula cu den 4, 5 aña cu Wout Vos mes ta bay ta congested pasobra asina hopi auto. Dus ki alternativa berdad un auto electrico ta pa ora bo ta wak e problema aki pa Aruba? Si, un auto electrico lo no bay resolve e parti congestion, no? Ke men, e parti ta keda un metodo di transporte, e parti congestion nan bo ta bay haya otro metodo nan pa solve esey, algun ta, por ehempel, Jeff, Jeff, bo por buta e Hyperloop? Si, algun Si, laat ons maar. Si, esaki ta echt algo di futuro, no? Pero mane, algo actual mes, lo cual nan ta haci na Hulanda ta, nan ta stimula e bus, mane, un bus mes pa e transporte publico. Pero no tin bus electrico toch na Aruba of no? No, ta tin Oh, un test cu tuma oké. lugar, pero ja, mi a menciona cu nos tin un loss of opportunity aña pasa, unda cu a bay over pa busnan di diesel atrobe, unda cu e mesun temporada na Barbados, nan a bay pa busnan electrico. Pero ja, regardless esey, un bus, maske cu ta diesel, si ta door cu transporta hopi hende, ora per persoon, e carbon footprint ta mas abou Mas cu, abou, cu bo core un auto normal cada hende. Ke men, public transportation ta keda bon. Pero mester stimula hende usa public transportation. Anto, na por ehempel, na Hulanda, bo tin diferente stimuli pa hende nan usa public transportation. Unda cu e bus ta na ora, prome. Pero door di esey, ta, pakiko ta na ora, pasobra na Hulanda, un bus tin voorrang riba tur eigenlijk un medio di transporte. Si, correcto. Ja, solamente trein, cu no, pero cu otro vehiculo no. Anto esey ta pone cu si bo sali dilanti un bus anto bo dal of whatever, e bus ta sali gana. Ke men, Esey no mester haci tambe na Aruba, pasobra ta increibel cu bo ta un isla di 30 kilometer manera rond, anto ainda bo sabi, no por, bo, esey ta un problema grandi cu tur ora mi tambe ta tende hasta back un discusion over di cantidad di hotel. Ban traha hotel na San Nicolas pasobra asina hende por traha nan, por ta ridiculo. Pasobra si bo tin un bon transportacion anochi tambe bo por resolve y laga parti di isla hasta manera cu nos no tin hopi mas parti naturaleza manera bo sa, ja, manera cu e ta. Y pesey mi ta tende, pasobra por ehempel un tram, ami semper a pensa nos tin un tram, ok, nos no bay papia over di ki, pero si nos ta tin un tram electrico, por ehempel, bayendo di pabou pa pariba, anto por ehempel hasta banda di lama, esey ta posibel toch? Y el a bira hasta algo Loop. atractivo pa turista, of un loop, por ehempel. No, Si mi ta papia over di algo asina, e ta algo cu e mes, e ta algo reasonable, toch? Mi no ta papiando di algo grandi. Si, bon, ja, si mester pone un infrastructura pa tram, si, pero bo ta haya tipo nan di bus nan mas largo, manera. Double Por, bus. e ta posibel. Double deckers of zo, cualkier cos. Si, y e mesun pensamento di mas hende den un vehiculo tambe tin over di carpooling, ke men na California bo tin lanes nan riba highway special pa si bo tin un auto cu mas hende den, mag di core riba lane, pero si tu bo so coriendo den bo auto, bo no mag core lane, bo ta un boete. Anto asina pa ta stimula pa hende usa menos vehiculo of maximize, pero e sistema di tram tur esey ta So, posibel. lo cual nos a wak algo di, esey ta algo di, Si. esey ta futuro of kico esey ta? Si, lo cual nos a mira di e Ja, bo Hyperloop. mustra di nobo. Hyperloop. Si. Un hyper kico esey ta? Hyperloop. Esaki ta un Hyperloop, eigenlijk e mesun, of mi sa si Leo cu Si, di Elon Musk, no? Si, Eigenlijk correcto. e idea ta gewoon un tubo. Si. Bo bisa, den caso aki ta un tubo transparente. Anto bo ta bo ta manda hendenan di un banda pa otro. Ke men eigenlijk si bo wak e Green Corridor. Si. Ami ami te ora mi ta fantasere kune. Mi ta koriendo riba Green Corridor mi ta bisa si bo buta memei di Green Corridor un rail e e toch ta separa e dosnan toch? Pero esaki ta electrico? Esaki ta Si si esaki nan tambe ta traha riba electric pero tambe cu aire. Of aire tambe, bo mande cu presion tambe. E manera James Bond, mi sa cu bo yega wak e pelicula di James Bond, la bay den un tubo anto la worde manda door di un presion di aire, no si como. Anto wak si bo coy Green Corridor, bo puta memey un rail, e toch ta separa e dos lanes nan, memey asina di San Nicolas pa Playa bo manda un hende fup den un loop asina. Pero bo ta kere, bo ta kere, bo ta kere Rubianonan kier bai pasobra e e problema ta, of problema, e punto tambe semper ta no, mi kier sali fo'i mi kas, anto despues bai di biaha den un forma di transportashon. Dus mi no kier bai kana bai un halte of bo sa tuma einan, no, pasobra bo sa solo, kachó, mi sa kiko, etcetera, etcetera. Dus p'esei auto tambe ta keda popular. Si auto keda popular. Bo ta kere e ora e e e e e e comportacion di hende ta bay cambia? No, esey ta cos di mas, esey si nos un papia di dje. Si, si. Comportacion, e libertad cu bo tin cu bo ta subi den bo auto, bo ta bay ki ora bo ke. Si, si. Esey ta e cos di mas grandi cu con ta e e como e red di mas grandi, no? Si. Pa nos bay resolve. Pero si bo ta haci, por ehempel, por nada, bo ta kere hende ta bay laga nan auto para hasta? Of nos ta asina manera Dus nos nos ta haci por e e e e es Por. algo asina of por nada gewoon. Bo ta kere ku Sí, wak, tur ta depende Eléctrico. di kon, ya, si nos kompara eléktriko ku esaki, e ora mester mester wak e prijsnan, no? Pero si ta un kombustible ainda e prijsnan sigui hisa, Ja, ya, ja, sierto ja. momento bo ke buska otro opshon pasobra ta bira impagable. Sí, korekto. Pero, Pero pa ta kere ku gobièrnu, gobièrnu por bisa nos nos ta bai over, manera bo a bisa nan haya nan chèns ku e busnan, pero si dado momento, ya, e prijsnan ta birando bon, dus si nan ta hasi hasié por nada, dus hende por tuma transportashon públiko por nada i nan e ta affordable pasobra ta electric, etcetera, etcetera. I por ehèmpel turistanan si ta paga algo, un tiki, bo ta e ora nos ta ei, tòg? Ja. Sí, mi ta kere ku un bon awareness program Pero kisa nan bo por kumsa haya e. Segun mi, abo ta envolví den nan bisa den kalke diskushon di gobièrnu pa pensa riba transportashon awe, mañan i futuro? Laga nos yama e asina Bon, título. tabata tin un reunion algun algun luna atras unda ku mi a atendé anto mi a djis trese e parti di di e parti transportashon unda mi ta kere ku transportashon mester limpi pero tambe e stimulo di public transportation nan mester wòrdu mas enkurashá, no? Ke men, I Pasobra mi ta pero kor- mi tabata den un, un tabata djis un general environmental group asinta, anto nos a papia over esei. Pero no bai nada respons, specifiek. bai No, no, respons no, riba nada. bo- No, pero mi ke bisa si un kos ora mi a entrevista a Chris Romeo, de tempo ei ainda minister di transportashon. El a bisa mi ku nan a laga a teno e tempo ei ainda hasi un investigashon na e parti aki di mobilidat. Ja. Y transportacion. Pero mi no tende nunca mas investigacion di, of e resultadonan eigenlijk di dje. No, mi sa cu bo ke bay over na Bobien, pero toch mi ke puntra algo. Nos tabata papia na comienzo tambe di hydrogen. Boso no a bay bek riba esey? No, correcto. Nos a bay riba. Dus hydrogen ta competencia di electrico awo of kico? Si, djis pa mi bisa algo Oh, sobre si, e bus si, si, ainda claro, ta si. cu Cu ora bo haci un feasibility study bo tin cu revisit e, no? Pasobra e e mi sta papiando di kisas dies aña pasa cu nos a bin cu e bus, e bus electrical Aruba, pero e tempo e battery prices tambe tabata four times as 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 sa as expensive. Anto bo tin cu anto pasobra e tempo ey el a sali malo ke men cu awe e ta ta malo. Awe e e bus ta hopi mas barata Y si bo kier echt pusha pa Aruba bay den green energy of nos pone sustainable energy, renewable energy, anta awor ke ta e momento pa drenta den e parti. Ja, ja. Pero se ta konta pa tur kos, bo ya kaba bo ta wak ku hendenan ta tuma e bais elektriko, bo tin scooter elektriko, mi no sa si nan ta bende akinan na Aruba e scooter elektriko. Si, no, nos mes ta Pone e e-mobility for di muchos ta bin ku step scooters te ku. Ah, bo tin scooter Sí, tambe? nos tin Ah, ok, scooter, sí, misa. sí, sí, sí. Esei tambe ta leuk. Esei tambe ta un bon manera bo ta papiando di, ja, baha e kantidat di auto. Korekto, sí. Tur e kosnan ei. I scooter, e scooternan tambe por bai riba e fietspad, tòg? Mi ta Sí. supone of no? Ja, mester tin lei. Eigenlijk riba fietspad bo mester tin sierto, bo no por kier tin un scooter ta kore shen kilometer pa ora riba un No, fietspad. klaro. Pero ora bo mester tin un ley di bisa, ok, scooter riba fietspad mag di core maximo 30, 40. 30, 40, si, banda. Kiko ta eigenlijk, dus nos ta papiando di ley tambe, kiko eigenlijk abo kier pa ley, ku bo sa algo ta falta of maneho, kiko ta segun abo is, ja, locual Bom. ku mester echt awo awo? Bom, semper mi tata un hende ku ta boga pa environmental laws tambe, no? Pasobra mane Sharina bisa awor, e autonan ku nan ta bezig ta keur af na Noorwegen ta bin Aruba. Anto, pero nos ta biba den mesun mundo. Ke men si ora nan yega nan test nan riba emissions, anto ora bo mester tin ley pa ban pone e ley mane ku ta na Noorwegen. Autonan ku ta bad for the environment lo no drenta Aruba mas. Mi ta sigur si ainda e steam train ta existi, nan por nan tabata purba bende esei na Aruba, pasobra echt Aruba y no solamente Aruba, e region aki, Pero mi tur crítica region subdesaroya nan ta dump tur e cosnan cu nan kier. E ultimo, bo sa, so berdad y esei ta falta di regels dus eigenlijk, di e reglanan. No, claro. Pero e punto critico mi tin riba Noorwegen ta, cu e ta exporta tur e hydrocarbons nan pa otro tera. E ta gana sen con e, anto e ta drecha su tera con el su mes. Anto, Nou ja, esei ta e critico, pasobra e nan ta un exportador masha grandi mes di zeta cu gas, no? Look Sí, at pero that. nos por push back si nos tin e maneho, dus esei ta keda nan dje. Pero ta Pero, interesante si cu, manera bo ta bisa, bo, ta pica cu nos no tin un bon maneho ainda di gobierno. Pa cuminsa, pero ami mes ta pensa, por ta cu abo ta envolvi den e Kamer van Koophandel cu tur e con ey. Unda cu No, bo no por, bo specifiek, por, bo por, specifiek. bo, no, pero loke mi ke menda bo por, e nan tambe voor Ah, di, voor di industria, voor di industria, bo por cuminsa bo mes cu un soort di, ja, como te bisa, un soort di push, no? Sí, sí, sí. Pa Pero si, por gobierno. ehempel, of por ehempel, gobierno ta bisa tur nos autonan mester ta electrico, por ehempel. Sí, Dus tur is bijvoorbeeld, sí. auto di, misa kiko, tur is unan di belastingdienst, Ah, of que is un bindi, ku ta ah, ja. controlando, ku ta curantin, toch? Nan, Sí, nan mes, nan mes mester ta un vehículo, transition sí, plan, correcto. mester un transition Sí, plan. correcto. Pasobra ja, si nos bay mas holistico, e macroeconomic model ta cu awor aki bo ta besta import fuels. Anto, si bo tin auto electrico, bo no mester import fuels, ma bo ta solve, so e formule tin dos parti. Bo tin e parti e transporte e bo tin e parti di e supply. Antes to dos nan tot separa, ke bo tin fuel ta drenta pa transporte, bo tin fuel ta drenta pa e utilities nan. Nan dos nan tot tin un link cu otro. Pero door cu auto nan ta bira electrico, bo ta besta merge esaki cu e utilidad so. Ke men ya ba solve un parti caba, ke men si utilidad mañan mester bira full renewable, e ora ba solve tu cos. Nos no ta importa ni fuel ma pa transporte y ni fuels ma Pa pa utilidad. Pa utilidad. Ke men, esey lo ta e Ideal. ruta. Pero e por tin islanan cu ta haciendo, tin basta cu ta haciendo nan caba. Anto aki nan nos tin tur cos, nos tin solar, nos tin viento, nos tin nos lama. E mester ta por, e mester por, Sí, no? bon. Sí. Y si no, bo mester haci, bo mester pone e solar panel riba bo cas. No, correcto. Correcto. Ja. No, ja, Mi mi no sa si sa. ainda no se papia algo di No, mi hydrogen? kier papia di hydrogen Ah, ok. ainda. Ok, Nos por, nos hydrogen. ta bay un tiki den Un overtime, doesn't matter. Bay Alright. un tiki despues nos Hydrogen. ta bay na bo. Mi sa ki bo kier hasi, pero no tin tempo ainda. Dus, no. Ah, ainda no. Ta rabia. Sí. No, ok. Si, dal bay. Hydrogen. Kiko esey ta? Esey ta competencia nobo pa Well, hydrogen eigenlijk ora hydrogen reacciona cu oxygen, bo ta haya awa. Ke men eigenlijk su byproduct ta awa so. Ke men pesey hydrogen ta wordo stimula como un auto limpi. Awo, den hydrogen bo tin dos tak. Bo tin e tak unda cu bo ta usa un combustion engine pa kima e hydrogen. Y bo tin e tak unda bo ta usa brandstofcellen of fuel cell. Cu ta usa un cold process pa bo genera coriente. Anto coriente ey atrobe ta wordo usa den un electric car, ke men den caso bo ta usa hydrogen como bateria. E bateria, e bira bateria. Anto den otro e hydrogen ta sigui e caminda di e combustion engine. Ah, well, prome cu nos bay di hydrogen mes, pero e parti combustion engine lo bay crea e mes un problema nan di smog atrobe. Pasobra door cu chamber nan ta bira asina cayente, bo ta haya cu nitrogeno, cu oxigeno, lo bay combina cu otro y lo bay tu gente pensa ta produci awa, pero tambe produci mes un NOx gas nan cu ta dañino. E hydrogen, mes ta importante cu hydrogen mester bin for di un electrolyse process cu a wordo supply door di solar, wind energy of cualkier renewable sources. Si e hydrogen wordo produci door di fossil fuel, tur esnan, E no Ta keda ta, e mesun, lo nos ta keda keda mesun mesun kos, leu. korekto, korekto. Ja, Ke men ja. einan ta kaminda unda ku hydrogen tin su parti i I ja, e logistica tambe di hydrogen ta basta, bo tin ku usa sistemanan hopi, Sí. hopi safe. Dus e ta un tiki mas pa futuro eigenlijk ainda. Sí, hydrogen lo bira, ami ta wak hydrogen na Aruba komo un fuel pa bo usa pa utilidat pa ora bo tin pasobra solo ku biento bo sa ku ta intermittent, bo no tene konstant, anto bo ta krea hopi hydrogen pa ora ku bo no tin solo i biento bo ta usa bo utilidat pa usa e hydrogen ei pa sigui operá. Pero pa pa vehíkulonan mes mi ta wak un tiki mas manera ku e baterianan ta bayendo ya ainda nan ta sigui improve e no yega su dak ainda ke men sierto momento e ta bay bira asina mihó Ku pa bo beat e ku hydrogen bo mester kore ku un tanke basta grandi patras pasobra e baterianan. Ke mi ta mira e tempo di hydrogen pa transporte e tempo ei a pasa. Na p'esei Toyota mes awor aki a kusa lag'é anto e ta bayendo pa pa si. Pero p'esei p'esei Elon Musk a shake tur hende pero esei ta su style. E ta bin ku algo diferente anto ban wak. Un pregunta chikito chikito sorry no. Siguridat gewoon hopi lihé Un auto eléktriko ta kon kon bo ta wak komo safety? E ta meskos òf e tin un diferensia ku un auto manera riba gasolina etsetera? Ah bon, e safety, kòrda ku tur e autonan ku sta mira ta pega kandela ku tur esenanan na kunsamentu ta eigenlijk e kinderziekjesnan no. I juist e kobalt tabata yuda anto pa por hasi e parti e elektrodonan mas safe pa nan korot ménos, anto bo ta bai haya e chèns di kandela mas grandi. Pero manera Elon Musk a men e e e kandela lo no bai stòp, pero bo tin ku hasi riesgo mas chikitu. Si bo ta bai kore den un outo ku den un den dies ta pega kandela, e ta e ta e ta bo ta bisa mi ai koki mi ta bai kore den. Pero si ta un den dies miyon, bo ta bisa ah ta ta hopi safe. Pasobra un un ICE tambe ta pega na kandela. So eksakto. Ke men unda bes ku e safety pasa e ICU, anto ora bo ta bo ta e ICE, ke men e internal combustion engine, Anto ora bo ta bisa no e safety ta ta mas miho ku un internal combustion. Ke men Pero pe ami ta gewoon un hende ainda mi no ta comprende ki kua dus un auto electrico ta menos safe bo por bisa ainda ku un auto Sí, mi di ta kere gasolina? Sí. awor aki ku nos ta nos ta yegando e parti mas mature di Oké. e e e ko e auto electriconan di awendia nan ta hopi safe me. Oké. Fuera di fuera di E auto eléktriko mes tin diferente standardsnan ku ora bo bo manera por ehèmpel bo haya un insidente bo box e tin diferente sensornan ku manera e haya manera un shock sensor e ta e ta desaktivá e bateria ke men e tin hopi e ta hopi ban pone sensitive na esei anto una bes ku bo haya un insidente e ora mester Ya, atrobe mester check e diagnose anto reset nan si tur cos ta ok. I men e auto electrico nan ta e riba dje e bateria tambe ya esaki ta un palabra mas technisch ta double isolated compara cu e auto. Esey ke men cu e negatieve part y e positieve part di e bateria no ta touch cu e body manera nos ta costuma cu Si, si, bateria. si, si. Ok. E men ta hopi safe si. Ok, bon. Awor si. Awor si? Ok. Lihe, lihe. No, Teka, pica. teka. Yeah, Ata ok. ta mustra bota semper. Si, si. Si awe awe nochi den mi como bisa e minuutnan di di biña mi ta bai splika boso tokante di Cabernet Sauvignon. Wente, nos ta konosé Wente, no? Si. Siman pasá mi a papia tokante Cabernet Franc. Esei ta e nan ta konsider'é komo tata di Cabernet Sauvignon. Pasobra mi a bisa kaba ku nan a krus'el ku Sauvignon Blanc. Anto dor di esei Cabernet a bin e Cabernet Sauvignon. Nan ta bisa ku Cabernet Sauvignon i Merlot tur dos ta bin di Cabernet Franc. Pero e e e segundo di di Merlot ainda mi no a haya ku ken ku kua otro druif nan a krus'el. Pero e dos druifnan nan tin un akohida masha grandi mundialmente. Bo por bisa ku e e druif aki di Cabernet Sauvignon ta e por bon kontra diferente sorto di klima, anto dor di esei tambe tin diferente smak. Awor, awendia nos sa ku e tin dos lugá na mundu pasobra Cabernet Sauvignon a sali for di e region di Bordeaux, Bordeaux di Francia, anto el a bai otro kaminda, el a bai California, el a bai Chile. Anto awendia e Cabernet Sauvignon di California i di Chile ta wòrdu konsiderá e Cabernet Sauvignonnan di mas mihó di mundu. Te asta ku nan a bati e e e e hendenan di Bordeaux ku a bin ku Cabernet Sauvignon anto Ja, esun di Francia dus, Awor, oké. siman pasá mi a bisa tambe ku Cabernet Franc tin ménos tanina ku Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon tin tanina, anto dor esei tambe bo por warda e botro un tiki hopi mas largo ku Cabernet Franc, pasobra e tanina ta yuda stabilisa e smaak i e koló, e no ta e ta e ta mester un sorto di ta sòrg pa e biña no sigui fermentá, ke manera ta mant'é hopi bon stabil. Pero tòg e e hopi hende p'esei nan no ta gusta eigenlijk un Cabernet Sauvignon, no? Pasobra e tin. E tanina ta duna bo un boka, trosa bo boka, hasi bo marga tambe. Awor, pero loke ta nan no sa ta ku tanina ta un polifenol, i un polifenol resveratrol ta un di nan. Anto esei ta parse ke ta yuda bo pa evita cardiovascular diseases y tambe te hasta cancer. Nan ta presenta bisa un glas di biña pa dia ta bon, e ta yuda bo ku bo salud. Anto pero no lubida ke alcohol si no ta bon pa bo kurpa. Si bo bebe Semper tin dimas, algo, semper tin un semper catch. tin algo Nada no ta dimas bon. ta bon. Si. Pero no, great. Anto Cabernet Sauvignon ta un di e biñanan tambe ku ta wòrdu usa pa traha un Bordeaux. Manera siman pasá mi a bisa kaba tin diferente, tin sinku di nan, Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot, Petit Verdot i Carmenère ta e sinkunan ku na Fransia nan ta exi ora nan bo ta traha un Bordeaux bo no mag tin otro druif mesklá ku esun sinkunan ei. Awor huntu awor kiko ku kiko e ta per bon? Un Cabernet Sauvignon ta per bon hopi bon ku kalke karni, esei boso sa tambe. Ok. Pero e Bo ke bo ke bo ke boso nos el a mustra un esaki, kiko esaki ta? Esaki ta di Ah e si. Esei a lubida e bisa. Esei ta e taninanan. Awor si bo wak bon, komo un kimiko, ami ta wak mesora ku e ta hopi aktivo. Dikon mi ta wak? Ami no ta wak nada, mi ta wak oho so, oho, oho. Oho. E ohonan ei ta aktivo. Santa Claus. E ohonan ei ta aktivo. Ora ku a drenta bo kurpa, eseinan ta reakshoná ku kalke otro sèl den bo kurpa. E konan ei ta hopi reaktivo. Ke men si bo wak double bonds, Bo ta wak tur e double bonds nan, e strepinan extra den e ringnan. Se ta double dan tambe ta instabil, anto eseinan enanan bo ta haya e reaccionnan den bo curpa cu por yuda bo of por daña bo. Oh, ok. P'esei mi kier a mustra esaki pasobra eseinan. Duidelijk. Awor, Ok. e taninanan aki tambe un cos cu e ta combina bon cu tur carni, pero si bo tin un saus cu ta un tiki suco den, e tani e ta e ta e ta hasi e tani un tiki mas fuerte. Ke men, bo mester watch out ora bo ta come un saus cu carni anto cu anto bo dal un Cabernet Sauvignon e por hasi mas marga y trosa bo boca mas. Ok. Awor pe vegetarianonan mi kier a bisa Portobello, paddenstoel di Portobello ta bai bon cu Cabernet Sauvignon. Los ta pas bon cu esaki. Ta pas bon. Y tambe keshi blauw of keshi bieu manera di Gouda of Cheddar ta bai bon cu Cabernet Sauvignon. Pa esunnan cu ta vegetariano, no? Pero Ok. kico ta e ora e diferencia entre un Cabernet Sauvignon di cu nos ta bebe hopi na di akinan di Chile y di di California? E diferencia ta e clima pa cuminsa. Pa di dos, e terroir, e unda ke la wordo, e, e, nan bisa e mata a crece, unda e mata a crece. No lubida ke ta, anto e manera ku bo ta trahe tambe, no lubida ku e, e biñero ku ta trahele, den caso ke mi tin un wente, anto e famia wente ta hopi konosi pa su biñanan. Nan ta bin Aruba tambe, no? Un, Sí, un bes pa aña nan ta bin Aruba. Ma cabi topa Eric Wente siman pasá na cerca un, un, un hende ku ta bende biña. Mi ke, mi ke menshoná su nomber, pasobra mi ta hasi propaganda p'e. Pero el a, el a, el a um, introducí mi na un otro biña ku el a trese na Aruba ku yama, uh, no, mi a lubida e nomber, pero Pero dat is e ta, e ta un soort di Bordeaux, pero di California, pero e no ta ku Carmenère den, e tin Petit uh, Syrah den, pasobra Manera konosi na na California nan ta hasi hopi, nan ta traha hopi petit sira, no? Ta un otro drive thru. Pero mi ta Pero bin kiko despues kiko kiko e diferencia e ora ta? Pa ku esun di No. Chile ku esaki? E Kiko kiko e e e klima, manera mi a bisa, e terroir ke men e e e Pero ora bo ta wak e di smaak pasobra ami ami hopi biaha ami no ta ora nan ta bisa ah nos no nos tin un Cabernet Sauvignon akinan di Chile, mayoria biaha ami no ta tum'é. Bo no ta gust'é? Na por ta ke tin mucho tanina, no? Sí. E ta mucho yong. Si e ta yong tambe e tin, e tin mas tanina. Anto un paso mas bieu un, un, un Sauvignon, eh, Cabernet Sauvignon ta, mas e soft e, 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 e tanina ta kumsa bai, anto e ta bira mas soft. Ke men esaki ta di 2019, ke men mi no sa, laat mi probeer un rato, sorry. E ta- Pero bo e ta- mester, bo mester e ta- lage, ah, um, lage, um, bo mester lage eigenlijk haya aire tambe e ora? Mas Sí. aire? Pa e, Sí, pa of e, decanteer hasta. So e formule ku wak worin, mas Ja. aire e ta e ta rea, e reakshoná hopi bon ku oxygen. Ke men e e por e por ha, um, soften, e kom e por hasi mas suave. Ja, ja. Kon ba haye? Ba purbe? Sí, ma e bon. E ta, E bon. Bo ta sinti e tanins tan basta fuerte den. Sí. Sí. Ma gusta eigenlijk e otro mas ku ba ba Tres laga mi ayera. por bayera. Ah, Murrieta Swell. Murrieta Sí, sí. Swell. Asina Ok, yam'é. ok, Ta ok. bon. Pero e ta, esaki tambe ta bon. Mi ta kere dan. Ok. Sí, e ta un bon si e no ta asina ku mi ta sinti ku e chilenonan ku depende ta klaro ki kua, pero nos tur sa kua chileno ta mas tanto di e Cabernet Sauvignon esei mi Ah, no no, ta no, gusta, no. esun ku nan ta bende No, aki pero nan. bo mester kumpra semper di un Dus manera mai ye bisa kaba no es una di masa, pero bo mester No. kumpra di biñeronan chikito ku ta duna mas bon. Ey, Errol, Elton, sorry. Errol, Elton. pa ya pa bebe un biña, ya kaba bai un otro nomber. Elton, masha danki Masha pa bo danki. splikashon. No, danki. Tremendo. E ta duidelijk. Tremendo, hopi Sí. klaro, sí. Sí, Si nos ta hay un pregunta ainda, nos laga bo sa via cachosperto@gmail.com. Sí. Nunca bo sa, pasobra nos tambe ta worde gedownload door camina misa YouTube, ami no ta volg. Nos no tin pregunta via Facebook, tin biaha nos ta hay, tin biaha no. Masha danki pa tene. Otro um, um, ja, siman dus nos no tin un programa, pero despues sí, nos no sa ainda, no? Kiko e ta? E ta sorpresa. Sí, mi ta kere nos ta bai yendo back na un tópico di salud. Sí. So nos tabatin toch varios naturaleza, e transportacion, pero cualkier, si tin algo nobo viniendo, semper bo ta welkom pa bin tambe pa duna informacion. Sigur parte di transportacion, mi ta kere Correcto, ainda ja. ta, mi ta kere mester tin un plan, mester bin un plan pasobra Mester ja, bin, mester bin, ban ta pasobra serio. Ora bo ta wak e congestion no ta solamente den horario cu bo sa bayendo trabao biniendo bek, pero ami ta wak tin biaha Ja. mi sa. Anto bo tin hopi turista tambe riba e isla aki. Bo ta mira esei tambe bek. E impacto riba salud. E impacto. Ku, nos ta papiando tocante e placa ku nos ta gasta na AZV, pero e ta, e ta wordo causá tambe door di e aki, door di e transportacion ku nos ta, e vehiculonan ku nos ta usa. Ja, Que ja, men- ja. Sí, y si un dia ke papia over di renewable energy tambe lo mi por Ok. aporta den e Ah, parti. tambe ta bon. Sí, tambe ta un, Wel, un wel hopi sí. interesante, sí. Net awor ku nos taba yendo natural gas, nos kier manera papia tambe over renewables, en bes ku eh, algo asina. Ok, un biaha mas, danki. Danki Ok. tambe, te otro, Ok. no, no otro siman, aki 2 siman. Ok. Ok, danki. Danki.